Baksa district keparlo Baralijuri Langlokso Lokhimon adovan kimi kangpu along mesen pen sai angdeng kapachun. Jaimek ateng pen Tharepo Purno Sing Teron kachepahemphu amei along kongchunbang Thare Manoj Teron ahin pensi mei kepha alamthepi lapen aluhi kapachini asai dengpon. Lapen Tharepo Dinesh Teron pen ajoksi Langlokso Lokhimon adovan kimi kangpu aputhak mei along than pachinipon. Bangso ajaimek along National Cricketer Under 23 category along pen Thare Joyson Ingti lapen Lunsepi Sami Basapi Terangpi atum banghini aphan Lokhimon Sangho lapen Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei atum pen certificate pen karcho ajaimek pamanpon. Lapen Katu Rongpharpi Memorial Girl Hostel atum pen ajok Lokhimon alun pen kekan sitame mei along paklangpon. Lason thakthaksi Lunsepi Sami Basapi Terangpi lapen Lunsepo Tharepo Raju Tisso atum sitame karcho alun pen mei along lun parjupon. Lason thakthaksi bangso amei along Sokphe-e Sign Production atum pen sitame Lokhimon alun kimi ingpupon. Lason thakthaksi Thare Vikas Kongkat teacher ahin pen ajok yoga keklem sitame mei along paklangpon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Lokhimon Sangho sarphu Gandhiram Timung, Tharepo Dhaneswar Ingti, Tharepo Khonsing Tisso, Thare Pradip Rongpi, Tharepo Rubi Hanse, Thanpare Gurupo, Thare Boloram Phangcho, Thare Roton Killing, Thare Bidya Ingti, KSA meiphu Delhi, Thare Baneswar Ingti teacher lapen Thare Sanjoy Ingti atum pen chenglok kethom dovan longri angkang Kokila mate Arunachal Pradesh Lokhimon adovan angkang pen chenglok alongri kaprek along kedo Lokhimon adovan angkang lapen Karbi Anglong angkang along kedo Lokhimon adovan along pen armu apin angthar pen chenglok sarpi sarpo atum pen sitame nangchetongdun pen pini asai angdeng mesen ingthir-et pen pachunpon. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Lake Langlokso Lokhimon dovan kimi kaselepon ahem kimi kangpuponlo. Lasi bangso along rik rat nangchetong penang an armu chetheklonglo. Kuru akengri Dolamara pen kuru atoi pen sai nangpachundunji aphan kevang aphrang pensi Riso Ejang atum vangpet pen sai do-an ta pachunji aphan dak Riso Ejang pen mei nangdo pen keklem kedam atum aphan sitame bidi sore pi pen do-an asai sitame mesen me-et pen pachun longsi chetheklonglo. Lasi ladak nangchetong nangcherapdun kethom dovan longri do-an adovan pen nangchetongdun meiphu chunbang rik rat Chorlo Chingri amei kethe keding kethom dovan longri Chorlo Chingri lapente Riso Ejang Chingrum Amei lapente longri kaprek pen sitame hini longri pen phli longri pen sitame longri chari abangphu arpu do-an sitame nangchetongdun pen dak ning arong nangpidunsi pini sai non apor pajutji aporlo. Si apor lang pen non pini sai do-an keklempon long pamesen si Hemphu Kuru Modon vang pen alangli kethan tekang atengsi klempon dampon longsi ning arong pensi pachun longlo pusi. Adovan pini kangpupon long lake kedamtang 2016 aningkan pen rik rat pen chingvai cheparai ateng si adon kiri pen cherungponsi bangso atangka pen kimrangponlo. Lasonsi asengkan tin dovan kimrang aphan panong pen cherungponbomsi kimponbomlo. Lasi kaprek akrong pen sitame tangka kelongpon do. Adon kiri kacherung pen anparta sorkari ahin pen sitame panchayat Gaon Panchayat pen kimrang aphan kipipon lakh 2 aphrang longsi klemponlo. Labangso aphi 2021 aningkan ta sorkari ahin Ahom Dorson asoni pen lakh 2 ra 500,000 atangka longponlo. Lapen setame adunthu ason son asai klempon, ringrat pen klempon pen chojor cholang lason asai pen seta pangrumponsi Doan Kimrang along pacherapdunlo. Lasonsi do-an ningme angri kacherung anparta ningme pen nangchipidun kaprek kaprek adoan, kaprek kaprek arat pen setame nangchipidun do. Si alanglitum aphan seta alanglitum aphan ningme nangpidun pen bangso Doan Kimrang along nangchipidun thek apot Arnam ansose alanglitum aphan setame choklem chodam thumi aphansi hirjume hangpilo.